saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Nĩ maũvoo kuma ikononĩ inya sya nthĩ yĩvo ĩlembetanĩtye Ũkamba na nthĩ yonthe. No ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, ũndũmĩe woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Na maũvoo aa o ĩngĩ no ũmakwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, na mũtandaonĩ wa TikTok, Mũtongoi TV. Watũma ũtũmani waku kũu kw'onthe nĩngwĩthĩwa ndiwona. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo, Gachagua na Karua kwambĩĩsya mbũmbano sya kũvangĩĩa ũndũ President Ruto ũkwĩnũka. Ene nthĩ Kitui kwenda Ngavana Malombe alikĩlĩĩle na kũmina ngusanĩsyo katĩ wa silikalĩ na mbunge. President Ruto kũweta mũtambo wa matukũ aa wa SHA nũtetheesya kũmina ũlũsani ũla watũaa NHIF. Na mũsungi ũmwe wa ũtukũ kĩsionĩ kya Mũthinĩ Masakũ kũtemangwa nĩ nzangili nginya atiwa nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ naũtavya nĩ kana no ũkavikĩa na kwĩthĩwa wĩtũma ũtũmani waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twambĩĩe. Ndongoi sya ũlei nĩsyambĩĩsya mbũmbano kwĩ ũmũnthĩ kwĩkĩana vinya ĩũlũ wa nzĩa ila meũtũmĩa kwaka ũteti wa ũlei kĩeleelonĩ kĩnene kya kũmwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ ũtetinĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kĩkalo kĩĩ na kĩla kyavikwa nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua vamwe na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kyaũngamĩwa nĩ mũtongoi wa PLP Mwandu Martha Karua. Ndongoi ii nĩsyalũlũmĩĩlya kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmwĩtaana mwene nthĩ na ũsumbĩ mũthũku wa President Ruto. O na ũu wĩ o vo, ayumbe mũlengonĩ wa nguthu ya ateti aa nĩ yakany'a mũvĩa wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũũmwe, NCIC, ũeke kũlikĩlĩĩla ũthasyo wa kũneena wa Gachagua na ũithũkũma ene nthĩ kwa wĩananu. Ben Mwaka nũkũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa kĩkalo kyoo kya mbee kĩnene na kĩla kyaĩte vamwe ateti aa, na kĩla kyaũngamĩwa nĩ mũtongoi wa kyama imbya kya PLP Mwandu Martha Karua, ateti ano nĩmalũmĩlĩĩlya nĩmeewie kĩoo kya mwene nthĩ, na kĩeleelo kyoo no kĩmwe, nĩ kwĩsĩla ngwatanĩo ndũmu meimwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. PLP, unite, liberate, tuone kwa ishara. Ũmbano ũũ nĩwĩvikĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua wa kyama kya PLP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Jimmy Wanjigi wa kyama kya Safina Party, Gen Z na mũtongoi wa Inject Party Morara Kebaso, seneta wa kaũntĩ ya Kisii Richard Onyonga e kĩkalonĩ kĩĩ ta sula ya Fred Matiang'i, vamwe na ũla wa EPS Saitoti Torome kuma Masainĩ. Ũmbano ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa atongoi aa kũkomanĩa kyathĩnĩ kya mũvingo wa kyama kya PLP kyumwanĩ kĩvĩtu, vala manathanie kwĩkala vamwe vate na mũaanĩko o na ũmwe. The best example we have is 1991. Kenyans were united in believing that Moi was to go home. You did not need to tell them any other reason why Moi had to go home. They knew he had to go. The problem was everybody wanted to become the new Moi. If you remember 1992 elections, because of a critical mistake we made in 1990-91, Moi remained president after winning 34% of the popular vote. We are approaching a similar inflection point. Across this country, you don't need to say very much to convince people that Ruto is a terrible disaster to this country. It doesn't take much intellectual effort to show that he's a bad hypocrite. But you know, the problem for Kenya right now is how can we use this moment of the relaunch of PLP as an opportunity to get every one of us to say, "I have partisan interests to grow my party. I have personal political ambitions to move forward. But I have greater ambition to be part of national solution that Kenya must be liberated from the yoke of Ruto more urgently than my personal desire for political office." If we can take that as our main message going forward, the dividends are very, very close to us. 1991, we had a problem. We did not have a Martha to bring us together and say, "Our goal is larger than our personal ambition." Kwĩ ũmũnthĩ, aatĩĩi ma nguthu ya ateti aa, ayumbe vamwe na maseneta nĩmakany'a mũvea wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũmwe wa ene nthĩ NCIC ũeke kũthũkũma weke ngalĩko ya silikalĩ, vala malũmĩlĩlye NCIC yĩ mũvata Rigathi Gachagua ũthasyo wa kũneenany'a na ene nthĩ. NCIC must stop protecting the president or this government, 'cause this is not their mandate. National Cohesion and Integration Commission must be independent. Essentially, NCIC's mandate is to promote cohesion and integration among all Kenyans, irrespective of their political affiliations or ethnic background. But this is not what they are doing. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben. Tũsonge na mbee. Mũthenya ũmwe ĩtina wa kyama kya Wiper kwa ĩvinda yĩngĩ kwĩka mawalyũku ma ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na kwongela ĩvyũvĩ ya kĩũteti kauntinĩ ĩsu, yu amwe ma ene nthĩ kwĩsĩla bunge la Mwananchi nĩmamwenda Ngavana Julius Makau Malombe alikĩlĩle katĩ na kũtetheesya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Ene nthĩ aa measya kana ngusanĩsyo sya ũtongoi katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ syĩkusya na ĩtina ũthũkũmi na ve kĩtumi kya ũsũngĩo kũmanthwa kwa mĩtũkĩ. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Ivathũkany'o ila syendee na kũkũsĩwa katika mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ syendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o katĩ wa ene nthĩ, vala mbunge ya mwene nthĩ kwenda Ngavana Malombe kũũngama katĩ na kũmina ngusanĩsyo isu. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kyalo Mwinde, mwene kĩvĩla wa mbunge ĩsu ya mwene nthĩ, nĩwaweta kana ĩvinda ĩla ĩtielye nĩ nini mũno, na ivathũkany'o isu nitonya kwĩkĩa ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui kĩvindunĩ kĩnene. Kwoou nĩtũkũlya ovisi witũ wa ovisi wa executive na ovisi wa assembly ya Kitui, tafadhali vatonekana, thũkũmai mwene nthĩ, ngalĩ na ngusanĩsyo. Ngusanĩsyo vai vandũ syĩsomũtwaa. Na mwene Malombe nake eke kwĩkwa na kĩthũi, eke ũsinana na syana ila syĩ vaa assembly, ila nĩ syana. Aingĩ ala me vaa nĩ andũ ma mũika, na wekũna kĩthũi ngavana ũyasya nĩwenda ũsinana na syana, kana kaa nĩkokũvũthya, na kakũvũthya ngavana ũkethĩa wĩ naivu. Nũndũ wa weethĩa na kĩvũthya, na mwambĩĩa ũsembany'a na kĩnengo, ndũkesa kũthũkũma ene nthĩ ma Kitui. Ũnengane ndaĩa. Kyalo nĩwaweta ngusanĩsyo isu nitonya ũtuma ũthũkũmi wa silikalĩ wĩthĩwa na mawũmũ, vala wendekethya ũneenany'a katĩ wa ũtongoi wa silikalĩ na mbunge ya kaunti ya Kitui, na kwenda Ngavana Malombe atũmĩe mwanya wake kũtũngĩa mũuo katĩ wa ngava isu ilĩ. Ĩũngame. Ethĩwa vatonyekana, wona kĩnengo mũtatonya kũthi nake ngavana, ũngama wasye ndũkwenda kĩnengo mbee wa wanda. Nĩtũkwĩthukĩĩsya na tũikũkũlya maswali. Kwoou ta wasya wa mwene nthĩ nĩtũũleana na ngusanĩsyo isu. Ethĩwa mwĩthi ũthũkũma ene nthĩ ma Kitui, ithyĩ nĩtwĩsĩ twĩ na mwanya mũnene katika constitution yitũ ta wasya wa mwene nthĩ kũthiũũka Kitui kyonthe, twĩkĩte public participation, twĩka awareness kũla kwĩ ene nthĩ tũmatavye kĩla kĩendee katĩ wa executive na assembly. Kĩĩ kyumanĩte na mũvĩtũkano ũla wĩthĩĩtwe vo katĩ wa ngavana na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala naw'o mwangalĩ wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Kitui wendee na kwĩka mawalyũku ma ũtongoi, vala namo amemba ma mwangalĩ ũsu mendee na kũvĩtũkana na kĩu. Kwaanĩsya ona quarter ya manifesto yake. Na nĩtũkwona kaũ waendeea na kwĩthĩa ngusanĩsyo vaa assembly, vaingwa budget ĩkavĩtũkĩthw'a, wĩsethĩa nĩyanengwa executive ĩkenda ĩkathũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Kwoou twasya atĩĩ, ethĩwa vatonyekana, ngavana, ĩkala nthĩ na assembly yaku. Wĩkala nthĩ na ovisi wa executive, ũmatavye atĩĩ, ngai tũthũkũmei mwene nthĩ myaka ĩla yatialya ĩlĩ na nusu, nĩ kenda mũikaĩnũke na kĩvũthya, kĩvũthya kĩla kĩkwĩthĩa ngoonĩ sya akũni ma kura, nĩ kana mwĩnathũkũmaa na tũyĩmwĩtĩkĩla mũyũka kũya mashinani mũtũtavye kana nĩtwooka, mwenda tũmũsakũe ĩngĩ. Ĩla mũkũka mũtwĩa twenda tũmũsakũe ĩngĩ, vakethĩa na ngusanĩsyo sya ũkũlw'a maswali, nĩ myaka ĩtano mũnekie ata? Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana mũtambo wa matukũ aa wa ũiiti kwĩsĩla walan'yo wa SHA nũũtetheesya vanene kũmina ũkola na ũlũsani ũla ũkũweta ta ũneekũmbĩlĩte kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF. Aineenea mathikonĩ ma mũyumbe wa Malava Malulu Injendi kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwakany'a ala meũleana na walan'yo ũũ wa SHA, aiweta ta mo manatwaĩsya ũlũsani kĩnandũnĩ kya NHIF, vala waendeea na kũthuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye na SHA kwa wingĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti. Mathikonĩ ma mũyumbe wa Malava Malulu Injendi, President Ruto nĩwakwatiw'a kũelesya sanzũ kana mũvango wa SHA wĩvo kwa kũtũa na ala mekũũkita. Nĩwamaweta ta alũsani ala manang'eaa nthĩnĩ wa walany'o wa navau ĩtina wa NHIF. Ruto nĩwathingĩlĩla kana ona vakany'wa ata, maendeea na kũsingatĩa mũvango ũyũ, na ũla wĩna mũĩkĩĩo kana nũlũngala ĩtina wa kwĩkĩa mũvango na ataalamu maũthĩnĩkĩa thĩna ũla wĩvo. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini, ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui, iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. We have, because we want to sort out the problem of fraud of the past, pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mutulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF, mwendelee na kuiba. Hiyo haiwezekani. O ta ũu Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wa oyu nũnenga ũiiti ũito ũla waĩlĩte na nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũkwata ũiiti kwĩanana na katiba. We are firm, we are focused because we want a country where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau nake spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula akĩenda ene nthĩ metĩkĩle kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango wa SHA na kũnengane ngelekany'o na mũtũtia mũyumbe wa Malava na ũla ũnatũmĩie SHA nginya mwĩso wake. Kũu nake mũnene wa maminista Musalia Mudavadi akĩkany'a kũsambasa ngewa sya ũvũngũ kwĩsĩla isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na mĩtandao. People don't adopt to change quickly. People don't appreciate change. Lakini mimi nataka kuambia, bili ya Mheshimiwa Malulu kule hospitali imekuwa kubwa sana, ikazidi ile bima ya bunge. Lakini bima ya bunge ikachukua ex gratia payment, ikatoa bili yote. And if the insurance of parliament can pay bills up to ex gratia level, it can also pay for you mwananchi up to ex gratia level. Ile tunawaomba tu, tusiangukie story ambazo si mzuri. Let us be decent in our reporting. Let us be realistic in our reporting. It is governments that issue title deeds, and the government of Kenya knows precisely what they are going to do, and the housing program will continue, and those who buy will get their title deed. Ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ mevo andũ ma mũsyĩ na ndongoi nĩmamũweta mũtũtia mũyumbe wa Malava Malulu Injendi ta ndongoi ĩnetũmĩte mũsyĩ kwayo na kwa ene nthĩ ala ĩnathũkũmaa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩtiana na isu, tũlike livotinĩ ya kyeva. Mũsungi ũmwe wa ũtukũ nĩweethĩwa e mũae kwa kũtemangwa na ivanga na kũkũnwa mũno kĩsionĩ kya Mũthinĩ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩnini kya Mũthinĩ, Mũli Mũtũa, nĩ kana mũsungi ũũ na ũla ũsungaa ndukanĩ kĩsionĩ kĩĩ ewetwa ta ũthokeiwe nĩ mbũlĩli ila syĩyovete na mĩio myai ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ila imũtemangie mũvaka atiwa nĩ thayũ na ĩtina mavunzya na kũya mĩio ndukanĩ itatũ, vala ũkunĩkĩli yu ũtwaĩwe kũthiana kĩko kĩĩ, namo ene nthĩ mayenda ũseseei ũlũmĩlĩĩlw'e. Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nũkũelesya mbeange. Onina na kameme ka ovisa wa DCI Masakũ Nzioka Singi nũkũweta ta kĩko kya kũmakya mũno, vala ũkũlya ene nthĩ kũthũkũma ũkuvĩnĩ na maovisa ma ũseseei no kenda kũsiĩĩa syĩko ta ii sya wasyo wa mathayũ. Wale wamefanya hivi ni mandugu zetu, tuko nao kwa manyumba, si ni kweli? Ukipata jambo ile inaweza tusaidia, tafadhali kuja unione. Sawa sawa? Tusi entertain this kind of nonsense. This is very serious. Kutoa mtu uhai, it's very serious. Na tutawacha. Haitakuwa kawaida sasa. Sawa sawa? So tafadhali tusaidiane, tujue ni akina nani hao wanafanya. Tunajua wale wengine walikuwa wakikata mabati na kuingia na kuiba. Ene nthĩ namo nĩmakũlya maovisa ma ũseseei kwaĩlangya ũseseei no kenda mwene nthĩ kũsũvĩwa ũndũ ũmwe na malĩ yake. Ndio nakuja kuangalia, nasikia ni mfanyikazi wa usiku, wale masoja wa usiku wa rungu, yeye ndio ameuawa. Ni askari, ni soja ameuawa na wakavunja duka ya mwenyewe. Kwa hiyo serikali ya Machakos naomba waangalie hiyo jambo na washughulikie ni nini ilitendeka, kwa sababu hiyo si jambo nzuri. Mtu ako kazi ameuawa na kazi ya mwenyewe imevunjwa. Kwa hivyo security Machakos iangalie hiyo kitu isitendeke kwa wengine hapa tena upande wa Eastleigh Machakos. Duka yenyewe ikavunjwa na vitu za hiyo duka zikachukuliwa. Kwa hivyo serikali ya Machakos iangalie hiyo jambo na ishughulikie zaidi kwa sababu wao wametuonyesha wako na nguvu ya kuja kufanya mambo wenye wanataka, wanateki chochote cha watu. Mtu anatafuta alafu anakuja kuchukua rahisi hivi. Mũsungi ũũ ũtukũ avithũkĩiwe na kũtemangwa mũvikĩa kwawa nĩ andũ matesĩwe na vala mang'eie mĩio ndukanĩ kauta kĩsionĩ kĩĩ kya Mũthinĩ, kĩndũ kĩla maovisa ma ũseseei meũweta ta meyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya mbũlĩli ii nĩsyekĩwa mbĩnĩ na kũsikatĩwa. This, ukijaribu leo ama kesho, itakucost na tutajua ni wewe unafanya hii maneno. Sawa sawa? So tusaidiane. Security begins with you and me. Usiseme ati polisi wako wafanye kazi yao. Yule mtu mnaishi naye na umwelewi, ako neighbor hapo next, na uelewi ni kazi gani anafanya. Chunguza na utapata vile anafanya, kama ni vizuri ama ni vibaya. Tuko pamoja? Yes, tusaidianeni. Tusaidianeni, tuweke Machakos vizuri. Kwa sababu hii imeanza leo, hatukuwa na, last year hatukuwa na kitu kama hii. 2023 hatukuwa na kitu kama hii hapa town. Kule kwingine nje, Machakos County, yes, lakini hapa town hatukuwa na kitu kama hii. So please, tusaidianeni. Tuone tumeleta hawa watu tuwarudishe mahali wanatakiwa wawe. Sawa sawa? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia, na ĩndĩ twĩkwatye kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa na ala matwaisye kĩko kĩu maikwatĩkana na mayosewa matambya ala maĩlĩte ma mĩao. Tũkĩlanĩlye tũthi kaunti mũtũi, kaunti namba 17, Makueni, OCS wa soko wa Sultan Hamud, kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome, kauntinĩ ya Makueni, Eunice Muchai nĩwenda ene nthĩ makwatĩanĩe nake kũmina vyũ ũng'ei wa syũma sya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ila ikee kũtilangwa nĩ andũ na makaithoosya ta scrap. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kya awanda na ene nthĩ sokonĩ wa Sultan, OCS Muchai nĩwathana kũtuva silingi 1,000 mwene nthĩ w'onthe ũkũnengane ũvoo wa w'o ũũkonia ala methĩĩtwe maitwaĩsya ũng'ei wa syũma sya mĩlatĩ ya silikalĩ kĩsionĩ kya Sultan Hamud, ũndũ ũmwe na ũng'ei wa syĩndũ ingĩ sya mĩlatĩ ya silikalĩ, kũu aiweta mayĩw'ĩa tei mũndũ w'onthe ũla ũkũkwatĩkana aitwaĩsya syĩko isu. Kennedy Mũlinge nĩ livota witũ wa Kibwezi. Eunice Muchei aineena nĩwaweta w'onthe ũla ũkũkwatĩkana ayĩkonya na ũng'ei wa syĩndũ ila syakĩte mĩlatĩ ya silikalĩ ndew'ĩwa tei o na vanini. Aenda ekali ma Sultan na mawĩthyũlũlũko make mamũtetheesye kũmina ũng'ei ũsu ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a vakuvĩ kĩla mũthenya. Vala wenda ene viasala sya kũthooa syũma ngũũ kana scrap metal mevathane vyũ na kũthooa syĩndũ ila syumanĩtwe na mĩlatĩ ya silikalĩ. Vandalism of vital installation na projects. Watu wa scrap metal, ile kitu unaenda kuuza kilo moja 50 bob, hauangalii value yake. Wacha turekebishe hiyo, kwa sababu nikishika mmoja, uliza mwenye nilishika hapa hospitalini, ile kitu nilimfanyia, sitacheza. So kama kuna mtu atakuwa na any information concerning vandalism, ukipeleka scrap metal huko kuuza, akikuja kwangu nitampea 1,000, kwa sababu inatuumiza na hiyo lazima tuirekebishe. Ũneeni wa OCS Muchei wa kĩsese kya volisi kya Sultan Hamud ũka syumwa mbũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwĩtha anawetie kĩlio mbunge kya Kilome nĩkyo kĩtongoetye nthĩnĩ wa ũng'ei wa syĩndũ ila siũkonya mĩlatĩ ya silikalĩ. Vala ũnaumbũlile kana mĩlatĩ ya kĩw'ũ yĩ yoka kĩsionĩ kya Kilome yaũyĩtwe syĩndũ sya lato wa milioni 45 nthĩnĩ wa mĩlatĩ 54 ya kĩw'ũ kĩlio mbungenĩ kĩu kya Kilome. Mtu yoyote mwenye ako na information kuhusu vandalism na scrap metal, akuje kwangu, nitampea 1,000. Kwa sababu hiyo ndio kitu inatuumiza hapa, na si watu wengine, ni idlers. Idlers within Sultan Hamud. Wenye tumekutana nao, I'm sure hawako huku Sultan. So wewe chunga sana mwenye bado hatujapatana, kwa sababu utasahau Sultan. Kavindanĩ kau, Muchei nĩwaendeea kũkany'a andũ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya kũkenga syana sya sukulu aiweta ũla ũkũkwatĩkana nũkwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Hii inaenda kwa wanaume. Si mnaona mimi ni mwanamke? Si mnaona mimi ni mwanamke? Siwezi entertain hiyo. So watu wajue procedure ya mtoto akifanyiwa defilement, so that hata kwetu ikikuja inakuwa smooth kurun hiyo procedure ya kutayarisha mtu kwenda kotini, kwa sababu ingine inakuwa na lapses yenye inatuletea shida. So let us cooperate. Community, tushirikiane pamoja kupeana information na kusaidia. Unajua kuna watu wengine tunaweza sema ni ignorance, hawajui ile kitu wanafanya. Wacha watu waelimishwe kuhusu mambo na defilement. Mtoto wa chini ya miaka 18, msichana, achana na yeye, haitakupeleka vizuri. Mũtongoi TV kuma Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ twamba ũthi ũthyũmũonĩ maũtũmani atatũ kwa mĩtũkĩ. Mũtongoi TV kya kĩmwe kĩyũaa ndaa Gen Z makwate mbau ngalĩko ĩmwe ya ũteti, twone 50 plus 1 vote mwaka wa 2027. Joshua Mutua Mũsaũ mũoka wa county number 017 kũ nĩ Makueni. Ũngĩ nake akasya Mũtongoi TV ndongoi sya ũlei nĩsyaĩlĩte kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo yoo na iikasonokya Akenya. Bernard Mwenze ngalĩko sya Mbooni. Na ĩndĩ ũngĩ asya Mũtongoi TV, Gavana Malombe, kana na kĩnengo, nĩtwĩsĩ kana kĩnengo nĩ mũtongoi mwaĩlu, nĩ kĩsinga kya ũteli ngalĩko sya Kakeani. Na ĩndĩ sya maũtũmani elĩ ma Facebook, James Kĩkuvĩ easya, SHA is good, let the teething problems be addressed. Na ĩndĩ nake Sylvester Malosi akasya kwa oyu, vai timu ĩnamba kwĩvanga kumya Ruto kĩvĩlanĩ. Asya asu mevo, vai kĩndũ, ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate mado kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya ũtũmani ũmwe w'oka nĩ kenda tũendee. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga Mua Heights, ngwatanĩo ĩĩ ya Kalonzo na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua no menũkye mũsumbĩ William Ruto mũsyĩ kwake Sugoi, nũndũ kula sya Ekũyũ nĩ mbingĩ mũno na ĩngĩ mongele Gideon Moi nthĩnĩ woo. Ĩndĩ maema kwĩka ũu, akamasinda kwakya na kula mbee wa milioni 7. Maũtũmani mbeange maendee na kũka nĩngũmasoma. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ nzangili ila syambĩĩsye mĩtuo ya kũya indo isionĩ sya Matũngũlũ na mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Masakũ, vala yu ene nthĩ aingĩ mekalĩte na wia mwingĩ na kũyewa indo syoo. Nĩ ũkany'o kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa soko wa indo wa Tala, Michael Ngao, na vala aineena waweta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmakwata mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla ũkũthooasya ng'ombe ya ũng'ei, vala yu ũendee na kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Michael Ngao nĩwaelesya kana ve mwĩsilĩlw'a wa syĩko sya ũng'ei wa indo ũla ũkwatiwe sokonĩ ũyũ wa Tala na ũendee na ũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, ĩtina wake kũkwatanĩwa na ng'ombe ya ũng'ei ĩla ũkũmĩtesa na nzĩa sya ũvithany'a kana wangangany'a. Aiweta kana nĩ syĩko syendee na ĩkathĩĩo kĩla mũthenya na kũtia atandĩthya na makũlyo maingĩ. Ũtandĩthya nĩ mũseo, lakini kwĩ na ũng'ei mwingĩ mũno. O kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩtweethĩana na kĩng'ei, nĩenda ũkĩta kĩng'ei nũndũ nĩkĩyũyĩte ng'ombe, na kĩasya ng'ombe yumĩte Kyawango, Mwala, ng'ombe yĩ nene, na ng'ombe ĩsu yĩtaw'a 25,000, na ĩla twaatĩĩa tweethĩa yĩ ya ũng'ei. Ĩla ta notice kana twĩ na kĩng'ei kyũyĩte ng'ombe, nĩtweeka mũvango kwa mĩtũkĩ ta mwene kĩvĩla, nakũna administration-inĩ, asikalĩ mooka, na makwata mwanake na mamavatya kũya, na ĩndĩ mwene ng'ombe nĩtaendeea na ũmũmantha na tamũkwatya, na ĩndĩ mũshukiwa e vaa police post. O ta ũu mwene kĩvĩla ũyũ nĩwamakũlya atandĩthya kwĩthĩwa metho mũno ĩla meũthooa indo, na kwamba ũthũima ala meũmathooesya ng'ombe ĩla mavika sokonĩ, kĩndũ kĩla kĩmatetheesya kũthũngũlũla ala maetete indo sya ũng'ei na kwĩsũvĩa na ũlika makoaninĩ ma ũng'ei. Ala atandĩthya anene ma soko, ma masoko onthe, ona nĩenda ũneena ĩũlũ wa masoko onthe, ũiũ wa ng'ombe, amba ũ make sure nĩwaatĩanĩa nayo, ũnewe kĩvandĩ, na ũiatĩĩa kwa mwene ng'ombe mũndũ ũsu ũkũtaa, na mũno mũno ũisisya mũiko ũla ũta ng'ombe kana mbũi, nĩ kenda ũĩkĩĩthye kana kĩndũ kyu kyũkũwa nĩ kĩtheu. Atandĩthya angĩ nĩmaendeea na kũelesya kana syĩko ithi sya ũng'ei wa indo nĩsiendee ona isionĩ sya ndũanĩ, na ve waĩlu maovisa ma ũsesei mamatetheesye kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo na ũng'ei ũthi nĩwathela, na kũsyĩmana na onthe ala methĩĩtwe maitoeesya ũng'ei wa indo na kũvena ene nthĩ malĩo. Na nĩtũkeũthĩnw'a nĩ ing'ei sya indo ũtukũ, na ona mũthenya, meũka makakua na ngalĩ, meethĩa mbũi syovetwe, meethĩa kũte mũndũ maikua ng'ombe, ona ngũkũ syũka ikakwatwa. Kwoou nĩtwenda tafadhali silikalĩ ya Koma ĩlĩlye ũndũ ĩtonya kwĩkala na mũkaĩ wa Koma, nũndũ nĩtũũthĩna mũno, ona ũtukũ andũ mayĩũkoma nũndũ wa mũsukasuko wa ũng'ei. Woova mbũi mũthenya ũyĩthĩa ite vovo, nini, ũtukũ iyũka ikua. Kwoou twĩ na thĩna katika Koma mwingĩ mũno. O ĩngĩ Maiko nĩwaumya ũkany'o kwĩ amũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei isionĩ sya ndũanĩ, aimathuthya kũlika maũndũnĩ matonya ũmatethya. O ĩngĩ ayenda maovisa ma ũsesei kũvika sokonĩ ũyũ wa indo ĩla kwĩna mĩthenya ya ũtandĩthya, no kana kũsisya ala matonya ĩthĩwa mena mĩtuo ta ĩno, kwĩthĩwa syĩko ithi ikũsĩwe matukũ kauta. Nĩenda umya wĩtano kwa ala amũika ala mũkwosa ng'ombe kwa nzĩa itaĩlĩte, mũkoka ũta vaa sokonĩ witũ. Nĩenda ũmũtavya kana kyũma kyenyu kĩiko, nũndũ ta ũkwata ũyĩte ng'ombe, tĩkamba ũkũnengane vava, na nũũsa ũvaũmĩĩw'a vava. Nĩenda umya wĩtano kwa silikalĩ, nĩ kenda nao yũke kũman soko ũyũ witũ. Kĩla kwakya ũkethĩa nĩtũũnewa silikalĩ kana asikalĩ, nĩ kenda ũkethĩa nĩmasisya mũvango wa soko ũũ witũ. Ũng'ei nĩenda kũtangaasa vyũ nesa kana nĩ mwingĩ, ona mbũi na ng'ombe, kĩla mũthenya twĩamũkanĩa na ũng'ei. Amũika maitũ ala mũkũya mũmanye kana tĩimũnenga mwanya ona vanini. Mekĩei sure nĩmwatethya maũndũ menyu, mũlike mĩũndanĩ, mũtethye wĩa, na mũikoye indo, nũndũ mwoya indo nĩtũũmũkwatya na tũimũsukuma mbee. Nĩtonya kumya kwa mũika. Mũika nũke ũtũsumbũa mũno, na nĩtwose ĩtambya. Tũtenda ũyosa maema ũkomesya ũng'ei ũsu, nĩtwose ĩtambya. Na ĩtambya ĩla twosa, tũkatia, nĩ twose ĩtambya. Na tũkatia, twamanya ĩtambya yĩu twavĩtũkĩthya, ĩla twakwata kĩng'ei. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Talany'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Twauma kaũnti namba 16 tũthi kaũnti namba 1, Mombasa. Minista wa ũkui na waki kaũntinĩ ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwakũlya ala mekwenda kwaka myako methĩawe mainenga wĩa ũsu ene kandalasi kana makontrakta ala mavĩtũkĩthĩtw'e nĩ nzama ya makontrakta vaa Kenya, Engineers Board of Kenya. Aineenea kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu mũsyĩnĩ wa Mombasa, Manyala nĩwasya kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kũsiĩĩa syĩko sya myako kũvalũka ĩtina wa kwakwa nĩ andũ mate na ũtũĩka na mate avĩvĩthye nesa. Angelina Musee nĩ livota witũ wa kĩsoanĩ. Minista wa maũndũ ma waki wa nyũmba na ũkui vaa kauntinĩ ya Mombasa, Dan Manyala, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana myako yonthe nĩyatwaiwe yatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte kũsiĩĩa mbanga, vala yu waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũkwatĩkana maitwaĩsya myako mataatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte. We cannot underscore more the importance of the technical team or the engineers, the structural engineers for that matter, in building approvals. And we've seen that in many places where we've had problems of building collapsing, if you look properly, you find that the due process was not followed. Due process was not followed either during the approval process or even after the approval process. You know, after the approval, then the developers decide to take a shortcuts. As a government, we are going to make sure that we follow due process, and we are going to make sure that we bring to book those who are seek to skip the processes. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya mainjinia vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩyaumbũla kana nĩkũkwatĩana na silikalĩ ya kaunti kũĩkĩĩthya kana myako ĩla ĩkũtwaiwe vaa nĩyaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. Ĩngĩ maikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho kavindanĩ kala manengane myako yoo kũũngamĩwa nĩ mainjinia kũĩkĩĩthya kana mainakomana na ala chati. Upande wa IEK, kama technocrats, tunashirikiana na county na pia tuko na ile inaitwa regulator, ile Engineers Board of Kenya ndio inaangalia masuala ya registration of engineers, na tunashirikiana pamoja kati ya the board na Institution of Engineers, na kuwajulisha ni kwamba huwa tuko na process. Engineer hatoki university ama hatoki college alafu akawa engineer. Huwa tuko na process. Akitoka kuwa student, anakuwa graduate engineer, anakuwa professional engineer, anakuwa consultant engineer. So hizi zote yategemea ile experience mtu ako nayo, na kabla ya kuhitimu afike kiwango fulani, lazima apitie mtihani, na hiyo inafanywa na Engineers Board of Kenya. Sasa kama mtu amekosea, pia wengine wanaweza kosea, ama quack akipatikana, hiyo sheria itafuatwa. Ĩngĩ nĩmaweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyumĩtye vanene kũĩkĩĩthya kana mĩao ya waki nĩyatwaĩw'a, na ĩla nĩ nzĩa ya kũsiĩĩa kwomoka kwa myako na kũete mbanga isionĩ. Kuvunjika kwa nyumba inaweza tokana na jambo tofauti tofauti. Hiyo ni ile inaweza itwa case by case. Hauwezi sema ni hili, lakini nyingi, kama mtu amefuata sheria vizuri, ameengage professional engineer yule amehitimu. Na siku hizi imefanywa urahisi. Ukitaka engineer, sio kuangalia tu makaratasi yako nayo, sababu makaratasi yaweza toka mahali popote. Watu wako na printers wanaweza fanya. Kuna website ile ya Engineers Board of Kenya. Pale ukitaka engineer yoyote, akishakupatia quotation, pitia pale, kuna roster, kuna register ya professional engineers wote. Sasa katika hayo, ukishapata yule amehitimu, basi kazi anaweza fanya kulingana na zile building codes, sheria za kujenga manyumba. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, Willy Kioko Malile, nĩwamweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka tawe mũtongoi ngalĩkonĩ ya ũlei ũla wĩna ũtũĩka wa kwĩana kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Malile nũwetie kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla ũkũelewa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya, mevo mathĩna ma Ũkamba ta kĩw'ũ, vala kwĩanana na Malile nĩ kana Kalonzo nĩwe wĩna ũsũngĩo wa mathĩna aa. Ĩngĩ mũtongoi ũũ nĩwakũlya Akamba onthe mamũkwate Kalonzo mbau, aikũlya ala methĩĩtwe maimũvũa maumanwe na mũtuo ũsu. Kalonzo Musyoka nĩwe leader ũla twĩ nake for the time being. Na twĩ na chance kĩseo mũno kya 2027 kwĩtha twĩ in government, legitimately in the government. Ĩla andũ elĩ kana atatũ manengwa ũtongoi, wa appointiwa ta PS, kana wa appointiwa ta director, kana wa appointiwa ta CS, yĩthaa yĩ beneficial kwaku we mwene. Ndĩthaa yĩ beneficial kwa the community. Lakini ve ũndũ tũtonya ũlika silikalĩnĩ, position ila syĩ top, ila sinenganae executive orders, ta president kana deputy president, ũkethĩa w'o wa w'o, yu nĩtũkwĩw'a impact ya ũtongoi. Twĩ na projects mega nthĩnĩ wa Ũkamba. Ĩmwe yĩtawa Konza City na ĩngĩ yĩtawa Thwake Dam. Twĩ na president genuine. Kwanza ta Thwake Dam, nĩmwĩsĩ kana yĩna component ya irrigation ĩtaaĩsa kwambĩĩw'a, yĩna component ya electricity generation ĩtaaĩsa kwambĩĩw'a. Ve na wĩa wa sewerage waĩle kwĩkwa kĩsio kya Wote na isio ingĩ mbingĩ. Kwoou syĩndũ isu syonthe itonya kwĩkwa twĩ na mũndũ wĩsĩ Ũkamba thĩna waw'o nĩ mwaũ, distribution of water, kĩw'ũ kya ũnyw'a, ũsĩ ũsu kũthambw'a. Nũndũ yu ona, Erastus, mũthenya ũmwe nĩnaendete ngalĩ sya Yatta, ĩnakĩlile ũsĩ ndesĩ umĩte kĩw'ũ kya green va, lakini andũ mavandĩte mbemba, kũmaanisha kĩw'ũ kĩu kĩla kyumĩte Ilovi kĩna heavy metals. Kwoou ti na mũsumbĩ ona kũtũthambĩsya kĩw'ũ kitũ kya athi. Nũtũthambĩsya ũkethĩa kĩw'ũ kĩla tũũnyw'a kĩina maũwau. Kanza ii singĩvie, singĩvw'a nũndũ wa kĩu. We need a leader. Leader ũtũtonya ũmũtrust wĩna integrity. Leader ũteũtũmĩa mbesa ya mwene nthĩ naĩ. Leader ũteũthiĩ kanisanĩ akuĩte milioni 20 na briefcase. Leader ũtonya kũthũkũma na athũkũmi ma Ngai. Ũithũkũma kwa nzĩa ya kũnenga elected leaders tokens nĩ kana mavĩtũkĩthye mĩao illegal. Kĩu nĩ kĩndũ unacceptable. Tienda mũndũ wĩna integrity. Mũndũ ũsu wĩna integrity tasekaseka, tamanthĩthya katika andũ ala twĩ namo. Ũla wĩna integrity ya level ĩsu etawa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, former vice president. Mũndũ ũsu e vice president na e minister wa Home Affairs, tĩaw'a ena scandal ona ĩmwe. Akamba maitũ onthe ala me kĩla kona, woĩtha wĩ Kisii, nũndũ kwitũ kũya Kisii kwĩ etu aingĩ mũno maitũ. Woĩtha wĩ kũndũ kwĩtawa Matuga, woĩtha wĩ kũndũ kwĩtawa Taveta, kwĩ andũ metawa Israel. Chairman wa Akamba onthe ala ma Taita Taveta County etawa Israel. Andũ Akamba onthe ala me Voi, every corner of the Republic of Kenya, twaĩlĩte kwĩthĩwa tĩineena na leaders ila sitũ siũleana na Kalonzo wa Musyoka. Onetha nilĩ, mũkasya, tafadhali, tina chance, nĩ chance kĩĩ kĩkakwatĩkana ĩngĩ. Erastus kũea mwana avike level ĩla mwana ũsu ũvikĩte. Yu ĩthi tĩkambĩĩa kũea ũmwe. It is next to impossible. Kwoou twa risk Nũndũ wa personal interests, twarisi kũlekya Kalonzo wa Musyoka, tũmwathũkĩe chance kĩĩ kĩilye ta kyaw'o, ndeũkũvitha. Kĩla corner of this republic, every corner, andũ onthe nĩmeũlea Ruto.